Sibagidamak akoina karigi warugani poklabadi siba haibase masana tabani taibang panba asida pokiba kanaguma mi amata sidabida omor oina laiba suklai leite. Siba haibase miyoibagi punsigi saruk amani masi nongba natraga nongma aikoi loinamakta saruk thungadoribani kananasu masidagi nanthokhtuna sienba ngamgadaba leite maram asina taibang panbada aikoina leiringai matamda miyamda kari karamba thabakna mi singi ning thawgalamsige haiba aduda miyeng sangbana hena fai aikoina taibang panba asida leiribase akaknaba matam khara khaktagini maram aduna aikoina hingba matamda yamna atra thokpaga loinana punsigi chapchaba mahau khangbaga loinana hingsi naha oiringai matamse punsi lambi asigidi haurakpata ngairiba khongthang aduni makhoigidamak taibang panba asina makut launa tingthoktuna taramna okni makhoigidamak full of possibility oithokpa yaba kaya amaga loinana opportunity khudong chaba kayana yomduna leiri masak udaba akibagi wakhal aduna karigi akoigi punsibu tung halalugani madugi saruk akoina risks lawba mathau tai anau lambi thidokpaga loinana experience tanchinbada puning sangbana hena fai akoina ningsingadopudi akoi kayam koina hingadage haiba adu nate adubu akoina kayam yamna punsida experience tanchal hobage loinana punsigi kayam yamna enjoyment aina tohokrabage hairibasing ase aina miyamda kayam yamna share tawkrabage haiba asini aduga ahal oisilabasing makhoidi punsigi lambi ayamba loina mayok naraklaba ngaktani makoina challenge punsigi singnaba kaya mayok narakpaga loinana makoi achievement kaya su fangne aduna makoina fanglibe achievement sing challenges singdagi fanglakpa experiencing adu naha singda haidolamba share tawramba mathau tai ahal sing asida wisdom of experience lan thengnabagi sakti amasung makha tana chatpagi thauna makhoida lei ai ahal oire sigadore haibo wakal aduna adumgi pukning hanta hanbiganu adugi mahutta aina tawbu yaba taibang panba asida yamna leiri ai tamsinba yaba yamna leiri khangba yaba aduki matik wali haibaga loinana akoi tamsingadabani loksing ama aina siba matamdai hengatlaga chatkige haibo wakal aduna mang thabiyu ahal oire kari tawgadoribano haibo wakal asina maram oiraga aikoigi ahalsing asi tamsinbagi chang yamna wali sibagi damak aikoina karigi warugadoribano ai anaba mini ai siragani haiduna karigi khangadoribano siba haibasidi matamna purakadoribani poklabadi siba tabani maram asina siba asigidamak akoina thoidokna waningai leite punsi haibase tangba singi manungda khwaidagi tangba aduni amuktang pokpa miyoi mapokni maram chadana aina karigi sirugani brahma kauba lai aduna miyoi bagi punsida amuktang pokcharabadi ko haidana dihan tawrubasu pokpa ngamkide maram asina akoina punsigi chapchaba mahing hingbaga loinana atra thokpa punsi ama akoina lainabu honasi punsi haibase lepa laitana honglakliba mahong amani akoi noma gi ahal oirakani akoigi circumstancing honglakani anau challenge kaya mayok narakani loinana opportunities kaya so phanglakba yai honglakliba asina akoi awaba nungaiba kaya thohanba yai adubu masina punsida excitement thohalli punsigi takak kudingna akoida anauba para kaya tambibaga loinana experience kaya su akoida piri naha oiringaida tamba yaba tamhausi nisha chaduna matam manghangumsi natrabadi ahal oiraklaba matamda ningamdaba pokani miyoibagi punsida siba kigadabagi sarupudi ningamdana hingliba punsi mahing ado hena kifna fai ningamdana hingba haiba asina hingna mikup kuding akoibu sihalibani aduna akoina hinglingai matamda punsigi full enjoyment chap
chaba nungaiba chap chaba athra thokpa adu phangbaga loinana hingba mathau tai loisilakpada haijininglipadi siba haibase aikoi gi punsi ki saruk ama oiduna ta lakli oikigani oiduna su legani masi ki damak akoina waba mathau tade masi ki gadopagi saruk pudi akoina kamdongna hingbage tabung panba asina aibu karamba mongda sonaduna lehengadage haiba adudo wakhal sangbana hena fai loinana aina hingligi matamda tabung panba asida karigumba khara khudol tamnabu honasi Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru, Subhash Chandra Bose, Trikendrajit makoising asina tawrakpa thabak aduna maram oire hairaga sikhrabasu makoi akoina ngasi phawba ningsingduna leiri makoigumna akoisu akoina tawramba thabak aduna tungi mirona akoibu sona hoksanu live like a legend, make the people count you and die like a winner. Karigumba channel asina adomda kanab pirabadi adomgi marupsingdasu share tawbibaga loinana kanab ado fanganbiu channel asibu like share amasung comment pibadi